lu ada nama takon guru aja kan seekong sapi itu betujuh jar seekong masuk neraka kayak pak kan paksa guru ini menjawab harusnya nang itu jangan ditakunakan itu urusan Allah Ta'ala kada aja guru munnya seekong masuk neraka anu nang karena betujuh ini sudah mencartar sudah kada kawai udah dapat tiket leh atarnya dulu nambah 6 tak ke surga karena bebulik maambili bahasa bila sudah habis siksaannya udin tuh guru lah jeh guru dah ada deh juga kitabnya tuh pada rembang jawab lagi murid terlalu polos juga takon sama kasus membersihi langgar membersihi langgar membersihi masjid kan memang ada hadisnya bila orang membersihi tahi cacak itu pahalanya seekong bidadari betakon tak itu tahi cacak guru leh jar dapat bidadari leh jar amun tahi ayam bang jar jadi jar guru amun tahi ayam tuh bidadari juga dapatnya cuma lama mungkal bidadarinya karena tahi ayam teganal ada nang polos lagi mangkat tangan pulang muntahi sapi bang guru jar guru muntahi sapi bungol sekampungan sawat sapi naik ke masjid kayak bagi sahnya nah itu tuh buat contoh pertanyaan-pertanyaan nang kada perlu ditanyakan itu dah mun sudah tahu padilatnya nang kayak ini paham-paham lagi jangan dianyaki betakon nang kayak itu kalau orang belajar bagian daripada adab sesuatu nang kada perlu ditanyakan itu kita tanyakan itu namanya kurang adab lawan paguruan maka bila kurang adab lawan paguruan ilmu tuh kada berberkat jadinya nah itu mana kisahnya tadi ya nang kawa pian bepacol sama sekali itu di hadapan laki kalau sudah di hadapan laki la auratalah kada ada aurat bagi pian hadapan laki itu bebas aksi hadapan laki dan memang aturannya hadapan laki itu nang jangan tapi nang mau ini pakaian hadapan laki solihah benar luput pian tuh nang dituntut solehah di luar rumah lawan laki pakaian jangan kayak itu bila hendak guringan tuh nah malam-malam pian menukar sudah baju-baju nang haram tuh nah menukar itu tak nang kainnya na agak-agak lembut agak-agak nyaman yang harga 450 kah satu setel lawan anunya tali pengikat gunungnya tah talinya halus pada tali mikrofon nah kayak itu tuh bagus hadapan laki guring itu orang atau nukar nang harga 200 harga tengah 2 kah atau nang 100 tergantung lah ekonomi masing-masing kayak itu nah tergantung intinya memakai nang kayak itu tuh di hadapan laki gitu nah makai nang kayak itu tuh hadapan laki kayak itu orang jadi laki tuh himong melihat bini kayak itu ini hadapan laki bilang mau salawar aja lapis 3 luput nang kayak itu makanya julun rajin rancakala di luar rumah bibinian jadikan pian itu seperti wanita hadramaut di dalam rumah di atas ranjang di hadapan laki jadikan diri pian layaknya wanita Hollywood paham jala nah itu kayak itu orang di hadapan laki ya Rasulullah kepada siapa ulun harus berbuat baik ujar Nabi menjawab apa ibumu siapa lagi ibumu siapa lagi ibumu siapa lagi bapakmu jadi ibu 3 bapak 1 jadi 1 bapak 3 ibu jadi ibu 3 bapak 1 bapak 3 kayak itu kah memahami ada nangka itu bang salah paham karena ibumu bapakmu artinya kebaktian seorang anak paling disuruhakan benar lawan mamanya bismillahi masyaallah la yasuqul khaira illallah bismillahi masyaallah la yasrifus su'a illallah Bismillahi masyaallah ma kana min ni'matin faminallah Bismillahi masyaallah la hawla wa la quwwata illa billah Alhamdulillah
الذي شرفنا وشرف شهر ربيع الأول بمولد النبي محمد بن عبد الله، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد مفتاح باب رحمة الله وعلى آله وأصحابه وذريته وأتباعه إلى يوم لقاء الله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهد قلبي بجاه النبي والصحب والآل دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطل النوبة ويا أهل النور. أما بعد. Alhamdulillah, pada hari ini Allah mengumpulkan kita sabarataan ada di tempat ini. Ujar ibu ketua panitia tadi, tuh mahagai ya, dihagai sidin rupanya. Alhamdulillah pada hari ini bisa bermuwajahah, bertatap muka untuk sama-sama ikut merayakan maulidnya Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Terhitung Nabi kita lahir pada Senin 12 Rabiul Awal tahun Gajah, bertepatan 22 April 571 Masehi. Berarti tahun ini kita merayakan maulid Nabi yang ke 1453 tahun. Harapan kita barataan, saat kita mengungkapkan ekspresi kegembiraan kita dengan Nabi, kita berharap Nabi kita itu himong juga melihat kita. Nabi kita himong melihat ketika kita himong lawan kelahiran sidin. Sebagaimana ada orang alim mimpi bertemu Nabi Muhammad, ada orang alim berjumpa Nabi Muhammad di dalam mimpinya, maka orang alim tersebut beliau berdialog dengan Rasulullah di dalam mimpi tersebut. Kenapa, Bu? Oh, kan mau make tuh sebuting dia. Ini tujuannya untuk apa? Hendak pakai mic atas. Tahunnya operator kawalan nyambungkan ke mic atas. Itu. Coba ini Bang. Oh, kada usah di sini aja. Kada usah pakai mic langgar, mic sini aja. Nang mendengar orang sini juga. Kada usah pakai mic corong. Yang jauh-jauh tuh bila mendengar parak ke sini. Pasang talingnya baik-baik dengar ya. Nah. Jadi suatu saat ada orang alim tamimpi bertemu lawan Nabi Muhammad. Lalu orang alim ini berdialog dengan beliau, bepandir lawan Nabi. Ya Rasulullah, apa komentar pian kepada umat pian yang apabila datang bulan kelahiran pian mereka itu bergembira menyambutnya? Jadi jar Nabi menjawab, man fariha bina farihna bihi. Siapa nang himong lawan kami, maka kami pun himong lawan inya. Nah, ini harapan kita berataan, saat kita mengadakan acara maulid berarti kita menampakkan rasa himong lawan Nabi Muhammad. Saat kita menampakkan rasa himong ini, kita berharap lawan Nabi, mudahan barakat kita himong lawan sidin, sidin himong juga melihat kita barataan. Mudahan barakat Nabi himong lawan kita, Allah Ta'ala selalu memberikan kita nih hidup nang himong, nang sanang, bahagia, tenang mulai hari ini sampai ke surga kainah. Amin ya rabbal alamin. Nah, ibu-ibu sabarataan na ulun muliakan, kehadiran Rasulullah di muka bumi ini tentunya sangat memberikan efek yang baik kepada kaum Hawa. Allah menciptakan manusia ini berpasangan, ada lelaki ada bibini. Tapi bahari itu bibinian kada dihargai, lalu
Zaman-zaman jahiliyah bibinian tuh kadada baharaga. Istilah kasar pandiran kami 3.000. Istilah kasarnya tah. Saking kadada harganya bibinian. Ibarat pun bibinian ini sudah bujang, sudah ganal, sudah artinya dewasa, itu mereka ada di muka bumi, keberadaannya kada dimuliakan. Keberadaan mereka di muka bumi dilahirkan hanya untuk melahirkan. Itu jagawirnya bahari. Apabila lahirnya masih bayi nih, itu dibunuh hidup-hidup. Parahatan bayi dibunuh, dikubur hidup-hidup. Itu tradisi orang-orang jahiliyah, zaman dimana Nabi Muhammad belum membawa syariat sidin. Dikubur anak bibinian tuh hidup-hidup. Nang mana nang sudah ganal nih, tatapai hidup cuma dijadikan budak nafsu, dijadikan pemuas nafsu. Bahkan bibinian budak itu bahari berjalan kada boleh babaju, kada boleh. Jadi gunung kambar atau antoy kayak itu pang kada dia apa-apai. Itulah keadaan budak zaman bahari. Maka ibu-ibu ini wajib bersyukur dengan kedatangan Nabi Muhammad, karena kedatangan sidin sangat memuliakan kepada kaum wanita. Kedatangan Nabi kita Muhammad sangat mengangkat derajat bubuhan bibinian. Bahkan banyak hadis-hadis yang berkaitan dengan bibinian, sebagaimana misalnya ada riwayat al-jannatu tahta aqdamil ummahat, sorga itu di bawah telapak batis ibu, adalah di bawah telapak batis abah, riwayatnya di bawah telapak batis ibu tuh bibinian. Ini contoh Nabi mengangkat derajat bibinian. Sampai ada riwayat lain ketika sahabat itu bertakon, ya Rasulullah, kepada siapa ulun harus berbuat baik? Jar Nabi menjawab apa? Ibumu. Siapa lagi? Ibumu. Siapa lagi? Ibumu. Siapa lagi? Bapakmu. Jadi ibu 3, bapak 1. Jadi 1 bapak 3 ibu. Jadi ibu 3, bapak 1. 1 bapak 3. Kayak itu kah memahami? Ada nangka itu bang, salah paham karena ibumu, bapakmu. Artinya kebaktian seorang anak paling disuruhakan benar lawan mamanya. Kalau harus ditanding kayak itu nah. Artinya lawan mamakah nang lebih berbakti atau lawan abah? Memang kedua-duanya kita disuruh berbakti. Kalau disuruh mana nang dilebihakan mama. Siapa nama nyuruh nih? Nabi Muhammad. Maangkat benar Nabi itu lawan derajat bibinian. Dahulu bibinian kadada dapat warisan. Dahulu ketika Nabi Muhammad datang, disyariatkan bibinian dapat warisan. Walaupun jumlahnya kada banyak boy. Lakian misalnya dapat 10 juta, binian 5 juta dapat. Saparo daripada lakian. Adil ta Allah Ta'ala sudah. Jangan medahkan Tuhan kada adil lah. Ya ada bibinian rajin bepandir, orang tuh 10 sama apa ada 10 aja. Udah mau. Harus lakian tak banyak, binian tak dikit. Karena lakian banyak tanggungan, binian kada ada. Coba pian bayangkan lakian tuh banyaknya bisi tanggungan. Abah tuha wan mamanya inya nama nanggung. Hendak babini menjujur. Ada pian bang, dijujur. Nah bertambah duit pian, dijujur orang. Imbah kawin pian keluar duit lah. Kada nang mau ongkosi pian laki. Han? Makanya agama itu adil aja sudah. Insya Allah tuh misalnya berbagi warisan, pian dapat 5 juta, lakian 10 juta. Insya Allah tadi hulu nang lalaki tadi habis duitnya pada pian. Lawan bibinian ini kan pintar menyimpan duit. Nah, ada teknik tersendiri toh. Bibinian tuh memiliki cara untuk menyimpan duit dibanding lalakian. Lakian nih duit panas-panas tahi ayam. Malamun lalakian dong kalau bisa menyimpan duit, hanya ram dapat duit banyak habis dah sekali duduk. Apalagi mahir artinya bila banyak duit menjablay. Habis sekali duduk aja habis wan jablay. Dibungulani jablay. Nah, jadi keberadaan Nabi Muhammad ini
maangkat bujur lawan derajat bibinian. Karena Nabi Muhammad maangkat dan memuliakan bibinian, maka jelas dong Nabi Muhammad memiliki peraturan terhadap bibinian. Ada aturan yang diterapkan oleh Nabi Muhammad, kayak apa caranya bibini itu sekira-kira tetap mulia. Cukup bahari itu hina sudah, bahari diulah orang budak, bahari diulah orang pemuas nafsu. Setelah Nabi Muhammad datang, diterapkan peraturan macam-macam demi untuk menjaga kemuliaan bibini tersebut. Contoh, Nabi kita menerapkan peraturan dari Allah, disampaikan oleh Nabi, peraturan bahwa bibini wajib menutup aurat. Lalakian pun wajib menutup aurat, tapi bibinian menutup auratnya lebih susah daripada lalakian. Biniannya lebih susah. Kalau kita berbicara mazhab Syafi'i, Imam Syafi'i mewajibkan bahwa bibinian itu termasuk ketika di luar rumah wajib menutup wajahnya. Sebahagian pendapatnya seperti itu, walaupun kaina kemudian hukum itu bergeser. Lalu dari ashab Syafi'i juga, dari madhab Syafi'i juga membolehkan bibinian itu muhanya berbuka. Dikarenakan apa? Dikarenakan kesusahan dalam bergaul. Seperti contoh bibinian kita wah ini banyak di pasar, banyak di pahumaan, banyak di kabun. Asa ngalih lo mun di pahumaan becader leh. Ambil manureh becader ngalih lah. Asal hukum asalnya itu wajib tak? Lalu kemudian ada keringanan, bibinian itu boleh aja membuka muha. Artinya bolehnya kelihatan muha lawan telapak tangan muka belakang. Aurat tuh dijagakan oleh Nabi Muhammad. Tujuannya untuk apa, Bu? Nabi Muhammad menjagakan aurat pian. Sekira-kira jangan memancing nafsu jelek seorang laki-laki yang melihat si bibinian. Karena lumrah aja itu sudah, lalakian tuh bila melihat bibini, bila inya normal ada ketertarikan. Sebagaimana Nabi Adam waktu melihat Siti Hawa. Nabi Adam tuh kan guring asalnya lah, dicabut oleh Allah nih dilak itu artinya tulang rusuk sabilah min adla'ihil yusra, daripada rusuk nang di sebelah kiri sini nih, dicabut Tuhan. Faja'alahu Hawwa'a, Allah jadikan Siti Hawa. Rusuk tadi jadi Siti Hawa. Makanya lakian tuh jar boy, tulang rusuknya kada sama bersebelahan nih, belain. Di sini tak banyak sebuteng, di sini kurang sebuteng. Karena dicabut tadi jar. Lalu kaina tulang rusuk nih jadi bininya. Kada mau tapa huruf tak? Kada mau tapa huruf. Makanya jurang jodoh tuh tidak kemana, karena tulang rusuk nih rarasukannya ada, kayak baut juga kayak itu nah. Kada mau pang tulang rusuk tuh beberang aja mau. Siapa nang jadi tulang rusuknya itu nang jadi bininya. Orangnya berdiam di Banjar, tulang rusuknya di Samarinda, tak Samarinda bini. Kayak itu bang sudah rumusnya tak. Pas ulun menyampaikan nang ini nah ada nambah takon guru aja. Amonnya tulang rusuk itu jadi bini, berarti orang bini banyak tuh kayak apa aja? Jadi jarulun sama juga pada tulang rusuk lah kira-kira. Cuma bila orang bini dua tuh tulang rusuknya patah dua. Jadi bila bini empat mang patah empat jualan. Mun banyak padang itu ramok jualan berarti. Nah kayak itu ditakunakan lah. Kayak itu tuh kan usah ditakun, itu rahasia ilahi. Kan usah ditakunakan wan guru. Cuma yang ngalih itu deh. Anak murid terlalu polos lalu betakon lewat peguruan kayak itu. Sama boy kasus nang hari raya kurban tak bisa zaman aku nih tuan guru jar guru rajin kan apa, azimu dhahayakum fa innaha ala sirati matayakum. Ganal-ganal jasidin mencari hewan kurban, karena jasidin hewan kurban itu kendaraan ikam kaina waktu barang di titian siratal mustaqim tak. Berarti kan korban itu jadi wasilah mengantarkan orang ini ke surga. Lu ada yang nama takon guru aja. Kan seekong sapi itu betujuh jar. Seekong masuk neraka kayak Pak. Kan paksa guru ini menjawab. Harusnya nang itu jangan ditakunakan, itu urusan Allah Ta'ala.
kada aja guru munnya seekong masuk neraka anu nang karena batujuh ini sudah mencartar sudah kada kawai udah dapat tiket deh atarnya dulu nambah 6 tak ke surga karena bebulik maambili bahasa bila sudah habis siksaannya dintu guru lah jeh guru dah ada deh juga kitabnya tuh berdarambang jawab lagi murid terlalu polos juga takon sama kasus membersihi langgar membersihi masjid kan memang ada hadisnya bila orang membersihi tahi cacat itu pahalanya seekong bidadari betakon tak itu tahi cacak guru lehejar dapat bidadari lehejar amun tahi ayam bang jah jadi jar guru amun tahi ayam tuh bidadari juga dapatnya cuma lama mungkal bidadarinya karena tahi ayam teganal ada nang polos lagi mangkat tangan pulang muntahi sapi bang guru jar guru muntahi sapi bungol sekampungan sawat sapi naik ke masjid kayak bagi sahnya. Nah itu tuh contoh pertanyaan-pertanyaan nang kada perlu ditanyakan itu dah mun sudah tahu padilatnya nang kayak ini paham-paham lagi jangan dianyaki betakon nang kayak itu. Kalau orang belajar bagian daripada adab sesuatu nang kada perlu ditanyakan itu kita tanyakan itu namanya kurang adab lawan paguruan. Maka bila kurang adab pun paguruan ilmu tuh kada beberkat jadinya. Nah tah. Mana kisahnya tadi ya? Kenapa Nabi itu menyuruhakan benar lah membuka menutup aurat tadi karena lalakian tuh bila melihat binian ada ketertarikan sebagaimana Nabi Adam melihat Siti Hawa. Nabi Adam pertama kali melihat wa madda yadahu laha maulurakan tangan Nabi Adam hendak apa menjapai. Itulah naluri seorang lelaki kada cukup melihat binian itu dengan mata mun kada menjapai hendak menjapai Nabi Adam maka ditegah oleh malaikat ya Adam ya malaikat stop wahai Adam. Nabi Adam ngaran disariki protes walima ya Nabi Adam napa gerang jadi kada boleh laqad khalaqahallahu li kan Hawa ini dijadikan gesan aku napa gerang kada boleh dijapai ya malaikat boleh hendak japai boleh hendak apa kah kau terserahmu boleh hatta tuaddiya mahraha mun ikam sudah bayar jujurannya damai bayar dulu jujuran hanyaran japai ngaran Nabi Adam hendak benar menjapai dah wa ma mahruha apa jujurannya ujar malaikat tusalli ala Muhammadin salasa marrat ikam cukup bersalawat 3 kali lawan Nabi Muhammad itu jujurannya Nabi Adam jujurannya Nabi Adam kawin wan Siti Hawa bersalawat lawan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah kembali ke kisah kita tadi lalakian itu ada ketertarikan lawan bibinian. Nah sehingga yang membuat lelaki tertarik itu bahagian daripada aurat biasanya. Nah lalu bibini disuruh menutup itu pun dengan cara yang benar menutupnya. Kalaupun bibinian tadi liput menutup awak tapi kintat masih salah. Oke liput benar nih misalnya kada tapi kintat bang tapi tarang luput juga maka harus sesuai dengan yang dikehendaki Nabi tertutup gelap habis itu longgar itu yang dikehendaki oleh Nabi kita. Sekira-kira lekuk tubuh kita itu jangan kelihatan. Nah kayak itu bang boy penjagaan daripada Nabi itu hendak bubuhan pian tuh salamat kayak itu tah makanya disuruh nutup aurat jangan dianggap barat guru aja. Kenapa barat gesan seorang juga untungnya kenapa banyak terjadi kasus pemerkosaan kasus tindakan tidak senonoh kepada bibinian karena kebanyakan bukan semuanya kebanyakan terjadinya itu diumpani oleh bibiniannya juga binian juga nama umpani pakaian memberi kepingin benar kayak apa kadanang kamiangan lakiannya biniannya nama mencari perkara ngarannya ada juga bibinian tuh baik-baik aja ada berarti disalah di lalakiannya
bibiniannya di pakaian baik, tertutup rapat, tapi tetap dianui lalakian, berarti salah lalakiannya, imannya nggak ada kuat, berarti cari kesempatan dalam kesempitan. Nya bisa kayak itu toh, kejahatan itu datang bukan karena ada niat pelakunya, tapi karena ada kesempatan. Jarbang napi, waspadalah, waspadalah. Niat kadeda mulai rumah, tapi tatamu berduaan padang tagah. Itu kalau niat kadeda pas tatamu timbul langsung begeritek. Apa nih jar? 60 orang kadeda. Lalu wae timbul nang kada-kada. Nah itu makanya salah satu penjagaan dari Rasulullah gasan buhan pian, bentuk sayangnya Nabi lawan pian bibiniannya. Nabi menekankan aurat ditutup. Kepada siapa pian boleh membuka aurat pian? Boleh di hadapan mahram. Mahram pian, tapi itu pun terbatas. Kepada mahram pian masih wajib menutup di antara pusat lawan lintuhut. Wajib tak pian menutup di hadapan mahram? Ampun maaf, ampun misal pian hadapan anak pian nih, pian bisi anak lalakian, anak kandung pian, pian berbaju seksi di rumah, itu masih kada apa-apa karena di hadapan mahram. Pian wajib menutup antara pusat sampai lintuhut. Kalau di atas ini masih aman-aman aja. Nang kawa pian bepacul sama sekali itu di hadapan laki. Kalau sudah di hadapan laki, la auratalah, kada ada aurat bagi pian. Hadapan laki itu bebas aksi. Hadapan laki. Dan memang aturannya hadapan laki itu nang jangan tapi nang mau. Ini pakaian hadapan laki solehah benar, luput pian tuh nang dituntut solehah di luar rumah. Lawan laki pakaian jangan kayak itu, bila hendak guringan tuh nah malam-malam pian menukar sudah baju-baju nang haram tuh nah, menukar itu tak nang kainnya nah agak-agak lembut, agak-agak nyaman, yang harga 450k. Satu setel lawan anonya tali pengikat gunungnya ta. Talinya halus pada tali mikrofon. Nah kayak itu tuh bagus hadapan laki guring. Itu orang atau nukar nang harga 200, harga tengah 2k atau nang 100, tergantung lah ekonomi masing-masing kayak itu nah. Tergantung. Intinya memakai nang kayak itu tuh di hadapan laki. Hadapan laki gitu nah. Makai nang kayak itu tuh hadapan laki. Kayak itu orang. Jadi laki itu himong melihat bini kayak itu. Ini hadapan laki bilang mau salawar haja lapis 3 luput nang kayak itu. Makanya julun rajin rancakala di luar rumah bibinian jadikan pian itu seperti wanita hadramaut. Di dalam rumah di atas ranjang di hadapan laki jadikan diri pian layaknya wanita Hollywood. Paham jala? Nah itu kayak itu orang di hadapan laki, dan itu suruhan Rasulullah. Nah kayak itu. Jadi tutupi aurat pian, sayangi awak pian, jangan dibuang-buang, jangan diumbar ke orang. Itu ampun laki pian aja, ampun laki pian. Apalagi pian sudah belaki itu kan wajib menjaga harga diri pian, wajib menjaga harga diri. Rancak bener ulun sampaikan di mana-mana. Kenapa itu diulang-ulang di mana-mana? Islam, Nabi kita Muhammad mengajarkan sifat malu gasan bibinian di nomor 1 kan. Bibinian itu paling baik apabila sifat malunya tinggi pada dirinya. Bila bibinian kada tahu di malu, kada ada harganya lagi. Makanya pian gampang satu negara itu hendak dirusak kalau bibiniannya kada tahu disupan lagi. Gampang banget orang merusak karena biniannya kada tahu disupan. Wah ini ibu-ibu banyak benar binian kada tahu disupan. Pian mun hendak membuktikan, buka aja TikTok nang kada percaya. Di TikTok itu banyak bibinian nang kada tahu disupan lagi. Aib pribadi, gawian dosa pribadi diumbar di media sosial. Diumbar di media sosial. Ada nambah tulisan di PT-nya di TikTok tuh, tulisan
bersamamu jar aku mendapatkan kenyamanan, sedangkan bersamanya di dalam rumah aku hanya melakukan kewajiban. Berarti orang ini balaki di rumah cuma menunaikan kewajiban, tapi kenyamanan inya lawan pacarannya di luar sana. Berarti bahianat ngarannya wan laki, selingkuh ngarannya. Na'udzubillahi min dzalik. Gara-garanya ya itu toh, kada tahu disupan, kada tahu disupan lagi. Makanya Nabi kita tuh malah jari benar rawan bibinian dijaga, rasa supan tuh dijaga bujur-bujur. Nah makanya jauhlun pian bebas berekspresi tadi hadapan laki ya, hadapan laki. Bila sudah pian lawan laki, nah kayak apakah putungannya? Hendak guring bapaan kalau lagi wan laki, bebas itu, bebas sebebas-bebasnya. Mun lawan orang kada kawa, pian wajib jaga jarak. Apalagi pian jadi bibinian, supaya artinya jangan menodai kehormatan rumah tangga. Pian harus judes dengan lalakian lain, lalakian nang kada mahram, harus judes, harus judes. Arti judes kayak apa ya? Hah? Biasa aja kayak itu nah, biasa aja buat lalakian lain. Jaka ada atau cile orang batakon di mana rumah pembekal jurang, orang takon nenek mana aja rumah pembekal aja, jawab akan ala kadarnya. Tuh pak rumah pembekal lurus ke sana belok kiri ada rumah cat kuning ya tuh rumah pembekal cukup. Jangan layau pandir, jangan layau pandir. Ini kada orang batakon rumah pembekal sanganya orangnya mendayu-dayu. Di mana aja orang rumah pembekal? Awaknya beigel kayak nang sisile karena pupoh, kayak tadong karena pupoh. Awak beigel pandir mendayu-dayu kayak hendak apa yo marayo-rayo kah modelnya pandir atau kayak itu. Naudzubillahi min dzalik. Janganlah, jangan kayak itu. Lalakian nih buaya kadang kalau diumpan nih dawa pian mau umpan nih kucing marau, kita umpan nih kucing marau salungkarnya tuh bang. Jangan artinya nang bahangai nang kayak ini bawah tutu dong batindih batu ya diangkatnya. Itulah kucing marau, kucing garong. Makanya jangan diumpan nih. Jadi keberadaan Nabi Muhammad itu sayang benar lawan buhan pian. Kedatangan Nabi Muhammad itu memuliakan benar lawan buhan pian. Tinggal kitanya aja lagi mau kada mau umpati arahan Nabi, mau kada mau umpati susuruhan Nabi. Suruhan Nabi itu mau kada kita mau umpati. Bilanya mau untung, bilanya kada mau ya rugi. Suruhan Nabi itu nang kita umpati. Mobil khusus ibu-ibu sifat malu itu nah ditanamkan dalam hati bujur-bujur, sifat malu. Karena redaksi hadis itu banyak seperti al-haya minal iman, malu itu separuh daripada iman. Berarti bila orang kada tahu dimalu, kada tahu disupan lagi, berarti imannya separuh sudah hilang. Ada lagi dalam riwayat lain al-haya miftahul jannah, sifat malu itu kunci surga. Bilanya kadada bisi malu berarti kadada bisi kunci surga. Kada kau masuk surga pian kan? Malu kita berbuat maksiat, malu memamerkan kekayaan, toh harus toh belajar bagaimana. Boleh aja pang bapak pakaian harat tuh kada apa-apa, tapi niatnya bukan hendak bagak, bukan hendak pamer. Niatnya itu untuk menampakkan karunia Tuhan. Banyak kayak orang wali pakaian harat-harat, mobilnya harat-harat, cincinnya harat-harat, baju sidin harat-harat, harganya mahal-mahal, tapi niat sidin kada gasan pamer. Niat sidin gasan menampakkan karunia Tuhan nah ada pada diri sidin. Tahadus bin ni'mah ngarannya berpahala, amonnya pamer berdosa. Nah makanya bisa-bisa kita malu memamerkan kekayaan, malu menentang Allah, malu lamun kada sembahyang, malu lamun keluar rumah kada bakar udung, malu bila keluar rumah kada nutup aurat. Apalagi di rumah, ampun maaf pula di rumah nih pian sarumah lawan ipar,
bahaya tak, ipar adalah maut. Bujur, karena ipar itu lain mahram kita. Bagatok lawan ipar batal, nyalain mahram kita lain. Bahayanya tuh ya bisa bersalingkuh. Bahaya tak? Bahaya yang paling rendah benar di hadapan ipar kita membuka aurat, itu bahaya. Makanya mun ipar tuh ada di rumah, tutupi aurat kita. Bujur-bujur bebaju tuh yang menutup aurat. Kabelujuran ipar bemalam di rumah, kabelujuran tutupi aurat baik-baik. Ini kada ipar ada di rumah, mandi betapih dadaan nang itu, naik ke kamar melewati kamar ipar, masuk pian bisikan setan. Karena ipar adalah maut nang dipilih makan tak. Aris Nisa lawan siapa sekongnya, Rane. Aris Nisa lawan Rane. Gara-gara itu tak, makanya hati-hati pian. Apalagi di rumah ada tamu nih, di rumah ada tamu, hati-hati bener pian. Aurat ditutupi bila menghadapi tamu, bakar udung, bebaju nang rapi, nang baik, nang tutup aurat. Tujuannya menjaga diri kita juga, menjaga diri kita dan menjaga akan si tamu tadi supaya kada mau inya. Atau misalnya pian ada pembantu pribadi di rumah, jaga juga aurat tak. Sopir pribadi dijaga aurat bujur-bujur. Berapa banyak kasus bos selingkuh lawan sopir? Banyak. Ada juga laki nah artinya berselingkuh lawan pembantu. Ada juga nah lawan ipar tadi dipilih makan orang sudah. Gara-garanya itu tuh kada bisa menjaga sifat malu tak. Kada bisa. Makanya Bu Ai, seandainya Tuhan memberi kita duit banyak, mudahan berduit banyak berdaan. Sebagaimana titik banyu hujan banyak luruh di ini, mudah-mudahan banyak juga duit kita nang halal kita dapat. Mun banyak Bu Ai berduit, ini ulun bercerita amun banyak berduit. Jangan disalahpahami lah. Ulun bakesah mun banyak berduit. Nang artinya kada berduit, kada usah. Ini kisah nang berduit. Amun kawa, lamun seorang itu berduit, lalu maulah rumah nih misalnya. Bila pian maulah rumah, konsep maulah rumah itu bujur-bujur diatur. Paling bagus benar tolah. Misalnya ukurannya tanahnya nih panjang, misalnya panjang benar tanahnya, kenal luas rumahnya ya, anggaplah panjang 20 misalnya, panjang 20, ulah aja 10, panjang 10 itu isinya dapur, ruang keluarga dan kamar privasi keluarga kita aja. Imbah itu di tengah ruangan ada balawang, tawing halat balawang dena. Amun hendak maulahkan kamar gesan tamu itu di luar, parak pintu utama masuk. Pintu utama itu pun bisa di jalan pintu utama atau di pintu di higa rumah, ada juga gesan kita naik nang spesial keluarga. Jadi mun banyak berduit nyaman, mengonsep rumah tuh nyaman, konsep baik-baik. Tujuannya untuk apa? Bila ada tamu bemalam nyaman, bila ada keluarga hendak bermalam nyaman. Soalnya privasi rumah tangga kita itu penting. Kalau kita hendak membuka aurat itu tak nyaman, karena kita dua laki bini aja di dalam. Ampun maaf, kita misalnya berbaur lawan tamu, berbaur lawan keluarga, ngalih kita, ngalih bujuran toh, ngalih bener. Nah makanya bagus tah. Ini ulun pakai sahmun banyak berduit lah, jangan dipadahkan. Nyaman aja nyambat banyak berduit. Nah, tuh orang ada paham ngarannya. Udah mulai mukaan tadi ulun menyambat mun banyak berduit di ulun. Di konsep bujur-bujur. Amun kita nang duit ala kadarnya nih, ya ala kadar tuh Bang juga. Kayak apa hendak mengonsep rumah kayak itu, tanahnya aja kita ala kadar loh. Rumah guru aja kami ini apa adanya 4x4. Nah, kada kawan apa-apa
Jadi bila ada orang hendak bermalam, berilaan tuh bang, berilaan kada kawa aku mau bermalam nah duit aja naik kam nyewa hotel, jangan bermalam di rumah kok, karena rumahnya halus, kan kayak itu. Nah, kita tuh nyaman boy bila hendak napa-napa, karena kita ini penting menjaga diri kita nih nah. Diri lalakiannya penting dijaga, seorang jadi bini penting menjaga, anak kayak itu pulang, jangan asal-asalan gitu. Pengaruh tersebut itu penting benar untuk kepribadian seseorang. Lingkungan tuh penting benar untuk kepribadian seseorang. Nah jadi Nabi kita Shallallahu Alaihi Wasallam kehadiran sidin membawa keberkahan, membawa kenikmatan khususnya bagi bubuhan pian kaum bibinian. Keberadaan Nabi memuliakan pian, akhirnya pian sampai hari ini dimuliakan orang. Harkat martabatnya dimuliakan, sarabanya diangkat oleh Nabi. Makanya kaum bibinian wujudkan terima kasih pian lawan Rasulullah dengan cara pian hadir di acara maulid, hadir di majelis ta'lim, menuntut ilmunya Rasulullah, rajin memuji sidin, banyaki baca salawat, banyaki berhubungan baik dengan keluarga Rasulullah, banyaki berhubungan baik dengan orang-orang alim. Nah insya Allah itu sebagai bentuk balas jasanya kita lawan Nabi Muhammad. Walaupun kada sempurna, tapi sakada-kadanya kita tahu balas jasa. Nah itu nah disampaikan. Mudahan paham aja berataan lah. Mudahan paham, mudahan mengerti, mudahan kawa ma'amalakan. Semua anak hadir di sini mudahan panjang umur, sehat afiat, qabul hajat, hidup berberkat, anak cucu solehin solehat, selamat berataan dunia sampai akhirat, masuk surga terkumpul lawan Nabi Muhammad dan juga para sahabat. Amin ya rabbal alamin. Hadza minni wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.